Tahukah kamu bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memiliki kucing kesayangan bernama Muezza? Ada satu kisah di mana Rasulullah membiarkan Muezza tidur di atas jubahnya. Daripada mengganggu Muezza, beliau memotong bagian lengan jubahnya. Ketika Muezza minum dari bejana yang akan digunakan Rasulullah untuk berwudu, beliau tetap menggunakan air itu karena menganggap kucing tidak najis. Bahkan Rasulullah sering menggendong Muezza di pangkuannya saat menerima tamu. Satu hal yang menarik, Muezza selalu mengeong saat mendengar azan, seolah-olah mengikuti lantunan suara azan. Rasulullah juga mengingatkan sahabatnya untuk menyayangi kucing, sebagaimana disebutkan dalam hadits sahih riwayat Al-Bukhari.